Balongwani. Mayo. Munife bwino? Ngayo? Munife bwino? Emukwayi mayo nife bwino mulishani? Nife bwino ndifo bazuru tamwene ko bazuru. Ngayo? Tamwene ko bazuru. Kwati barabwera numbadine. Nabansendira phone so ndifo nganamko balongwani ndenda mule pangefya. Balongwani. Mwe mule kwato mchishi ndimpongo shwe na imwe. Ndenda nati nde tongora mayo juwa nikande tongora fya. Ndo mami tongora yachira muna mu tongora tukanyomba yachira mundera ndenda mwe tongora mati. Ngalam kwata kutokte matu mine nko ndifo bande telefoni kwata program ndifo kufumapo. Ngayo? Ngana mkwata ko talk time batu mine niko phone ndifo bande telefoni kwata program ndifo kufumapo. Oh. Talk time so mipere mulandela wena? Landena bene mu bene ka telefoni yenu. Mu batu bana zulu ndifo phone ndifo kufumapo. Balongwani. Imwe. Chishani? Umachanda shani mayo? Nati ngana mkwata talk time. Batu mine niko wapongoshi bene bazuru. Bande telefoni na basenda phone ndifo kufumapo nkwata program. Oh. Fani kwata. Balongwani. Pangeni chintu chimomona kwa mletongula matu. Tumeni phone balongwani nkwata program. Balongwani. Maroni tumakandi na imayo. Azu wapongo. Kademengana. Balongwani. Patata sebe pati watata. Ongani pangeni chintu chimona imwe. Oh. Batata. Emkwai. Batata. Batata mfweni. Mfweni kali fonde fokumye ba. Daddy. Nebo ntumine phone batata na imwe. Batata mure sensa. Ngwaye? Fica, isentu bazuru isentu. Longa. Isentu bazuru. Batata na chime bati ati puture ndina ba mayo kuno. Batata